Pagamentu subsídiu dolar amerikanu 200 ba uma-kain sira iha munisípiu kuaze remata iha loron 22 fulan Dezembru tinan 2022, exetu Oekusi tanba levantamentu tarde. Kuarta-feira, loron 11 fulan Janeiru tinan 2023, Koordenadór Jerál Sekretariadu Téknika Pagamentu Subsídiu, João Coimbra, informa ida-ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin edifísiu Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Caicoli, Dili. João Coimbra hateten, pagamentu subsídiu iha munisípiu sira la'o di'ak, maske iha Oekusi mak halo pagamentu tarde, tanba levantamentu mós tarde, inklui hasoru loron boot Natál no simu tinan foun 2023. Benefisiáriu, hanesan iha inísiu ha'u dehan katak totál benefisiáriu ne'ebé mak ami rejista ne'e hamutuk 339.954, ke korresponde ba osan karik 67.990.800 dólares. Maibé iha Koordenadór Jerál Pagamentu Subsídiu, João Coimbra, hatutan, husi inísiu nia informa ona katak totál benefisiáriu ka uma-kain iha territóriu Timor laran tomak rejistadu 379.954, no orsamentu alokadu millaun 67.990.800. Maibé nia esplika, hafoin pagamentu remata, Sekretáriu Téknika Pagamentu Subsídiu rekolla hodi hetan benefisiáriu uma-kain 311.371 mak konsege simu ona sira-nia direitu ba subsídiu dolar 200 ne'e. Ho montante osan millaun 62.274 dólar 200. Enkuantu uma-kain 28.583 maka la konsege simu direitu subsídiu. Nune'e orsamentu restu ho montante millaun 5.2 dolar Amérika sei depozitu ba kofre Estadu. Pagamentu, dadus ne'ebé mak daudaun ne'e ami rekonsilia hela, hetan ona 311.371 uma-kain. Maka hetan ona direitu ne'e korresponde. Koordenadór Jerál Pagamentu Subsídiu ne'e esplika, uma-kain 28.583 ne'e la simu tanba sira konsekuentemente hatene la iha dalan atu simu. Tanba balun halo autorrejeisaun, balun lakon sira-nia vida ba servisu iha rai-liur no la ba sentru pagamentu. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.